Shalom. Horas jala selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Selamat hari Minggu manang dihamu parhaladu nami. Pinuji ma debata nang mamasu-masu sudi keluarga ni akaruas ni huriana. Gabebo hita marlasi roha mamuji jala pasangapo goa ni debata di Minggu pasapuluh hon dung Trinitatis sadarion namar lapatan hasitolu sadau ni debata ama anak doho todi parbadia. Ale Tuhan, saya ho matok tong puji kami. Ai ho domual ni saluhut sedang newana dengan. Saya ajari memahami rado sudah keluarga nami. Asa tauro tu adepanmu. Pabuana tinopana imbaru kami. Di parmingguan keluarga di Tikyon rap dohita do ngasabagas marsoba jala mamuji tu hatta alani di bagasan haporsiana polin tahatid dakkom ma Dengan niluhut sunangai mulutung pengusaha hululan akan nahar hamaranggi. Makalasan dengan bahasa ni debata. alani sude mahita marlasi roha mamuji guarna nabadiai maredde mahita. Marhide-hide goar ni debata ama doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus
Do goan ito di parbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Isi do na jadi nakok tu dulu ni Jehovah. Jala isi do na jongjong di hajongjongan ni habadia onay. Halak pertangan na lidang. Dohot na iyas roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na suatu dosan ama nami na di Banua Gijang. Mauliate maruha nami tuho. Ala dilihoko anak muna sa zare itu hami. Jala di palua ho hami siyan gonggoman si bolis. Hupangido hami tuho. Saramoti mahami di bagasan hatam. Asa margogo hami jukpa masa hasusaan. Dohot haguguton. Say sa madusa nami, dohot pangalason nami di hatam na badiay. Say parbadiay mahami, marhite-hite toddim. Jala pamasok mahami tuhanguluan sogot, asa pujion nami hodisi, rodi sa liling-liling na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pati ni debata di minggutta sadarion imanan yenet sian Hesekiel biddu 10 ayat 20 sada. Alaitung sura dituddal hon rohani parjahati saluhuna dosana akkana niulenaina sailaon jala dirarodi saluhut akka patikki jala diulahon uhum dohot hati goran tongoddo ikum mangulu ibana dang jadi mate ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tuado pani debata lahu mangulahoca ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi.
tatopoti madosat tanda gudangi tu adu pani dewata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugu na suatu dosan. Pardingan basa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala seunang be ingot-ingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardusa marado pokko. Jala jok do sungguli hami rimas marhite-hite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah seunang paingot-ingot pangalason nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuaw nami. Palua mahami jala sisa madosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sa indusata. Mucak pihak kadolok, jala humut talak karubian. Alayang ko parasyon ni rohaku na sotu pamucat siatko. Jala pada ni hadameokku na sotu pa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasang apom madidebata na di Gijang. Sama
tatangihon mah hatani debata turpu epistel di hari mingguon imanatar surat di Markus biddualu mamukka siana ayat 34 sahat rodi ayat 30 laos di jauh natoropi ma rabdohot sisianna didok matuna sida nasa nagiot mangiut tonau di siwadahom madirina dituhuk masilang natu ibanai dihutom maau ido saatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan opiopsa. Tahati dakko maha porsiaw tay songon na hina dakko ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangi dohot tanon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sesadai imana tinubuhon si Maria na gabi-gabi sia tod di perbadia adorang suabubuan ido tu hatta na tumahon na bernit di panguhuman silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata jahuba amanai par di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditoddi parbadia jala adong sadahuria na badia doh dia sandus doh dia tai nama do mulak mangolu sogo dangnya nong mati doh dia nguluan na surasuda tabigi mati ting na masa di huriata Shalom. Tabege jala tapara tete homma
titing Minggu 7 September 2025 na parjolo gowarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh hodung Trinitatis dohot topik Minggu padinggan hamuma dalam muna dohot pabahenam muna paduahon titing nomor ragam sada danak nasorang nunga di basa-basa hot debata a danak boru tu keluarga Alex Sanjaya Sinaga Nopa Wulandari Lubatobing na di hari Senin sada September 2025 sianwi tolu energi sadawalu B danak bawa tu keluarga Stephen William Simajutak Riri Hasyana Purba na di hari Senin sada September 2025 sianwi tolu puluh onom energi sadapitu walu C danak bawa tu keluarga Ronald Perlindungan Nenggolan Sri Wildawati Manulang na di hari Selasa 2 September 2025 sianwi 10 energi sadapitu sadasia 2 Ruas Natabba sadariom Minggu 7 September 2025 nunga gawe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima amang hasahata Simajutak inang minar na 70 dohok 2 halak anak dasida narosian gereja GPIB Samaria Tangerang Jemaat Samaria Tangerang alamat Banjarbijaya Blok B Tulusia nomor 35 CPT Tangerang Wik Saplonom Energi Sadawalu 22 Tulu titing pabagason titing parjolo naing majalo paso-paso pabagason ma David Krisman mangarahakon tua Purba anak ni amang Ramli Purba doho inang Rospitas Sihite Sian GKPA Depok Resok Jawa Barat doho Orwana Sela Marcelina Manik Boruni amang Nelson Manik doho inang Tinur Semangusong Ruas HKBP Tangerang Kota Resok Tangerang Kota Wiwalu nunga majalo patupolon na di hari Sabtu 6 September 2025 di HKBP Tangerang Kota Resok Tangerang Kota pamas-masuwon ima hari Sabtu 27 September 2025 di GKPA Depok Resort Jawa Barat masuk pukul siawib. 4 Calo situa Mamuka sadariom Minggu 7 September 2025 nunga gabe calo situa ima Boy Junaidi Tabunan nama kobasi duit 30 sada anggiak ma debata madongani nasida 5 Ruas Napida Mamuka sadarion Minggu 7 September 2025 nunga pida ruas ima keluarga Yosa Jeremia Donovan Lubaturuan Esther Putri Lasmaida Pajaitan Sian Wik Saplopat pida tu gereja GKI Karawaci Tangerang onom Minggu keluarga sadarion 7 September 2025 tapatu pada permingguan khusus keluarga Song Nasomal sehali sebulan di sude perminggota pasahat mapelean sian keluarga tu di bagasan amplop naung di parade huriatta pelian nalaho pangaradio tu pesta perayaan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 Obartusi masohok majolo persejarah sidi reguler dohok perminggu remaja di padumu ma tu permingguan umum permak pelean ima pelean sada A sada B ada orang sejamita pelean paduahon dohok pelean khusus keluarga dalam amplop tujolo dung sipul jamita pitu Kor ama Festival HKBP Tangerang Kota sadarion Minggu 7 September 2025 borohak do kontingan Kor ama Festival tupos perminggu Jayanti HKBP Tangerang Kota lahu patu begehon Kor puji-pujian
nanaing di Lubahod di Parheheon ama distrik imana di uluhon ni amang pendeta Maridu Purba MTH masuk pukul siawip saya di paso-paso Tuhan ma ulang nasida gabe hasangapon di Tuhatta. Walu pangula konven pangula nagotiki atau full timer. Hari Senin 8 September 2025 borhak do pangula nagotiki ni huriata tu HKBP Citra Raya laho madohoti konven pangula nagotiki rap dohok keluarga masuk pukul 10 WIB. Sia retreat WIB 10 sada. Hari Sabtu sampai hari Minggu tanggal 10 Tulus sampai tanggal 14 September 2025 ruas wi 10 sada naik patu pahon retreat maringana di Puncak Bogor ima niuluhon ni inang Bibel Pro bertauli hutauruk dohok parahlado wi 10 sada sai di ramoti Tuhatta ma ulawani bahas sangap di Tuhatta. 10 pengadaan kursi lahotu sermon anak sidi dohok pendidikan agama Kristen Manang Pak. Nah di hari Jumat 5 September 2025 huriatta marhite para tahun nunga manuhor kursi godangna 250 kursi doho harga 335.000 rupiah per kursi. Rap doho sumbangan nasian ruas NN Week 10 sada godangna 8 juta rupiah. Maringanan di ruang sermon Perhalado lantai 2. Imana naing pakeon ni Perhalado doh anak kota laho merjajar sidi doh pelajaran agama Kristen. Adong do spontanitas sian Perhalado tiki persermonane laho manabai ima sian wi pitu opat kursi. Wi 20 sada 15 kursi manang 5 juta rupiah. Wi 22 sada kursi. Wi 20 tolu 2 kursi. Wi 30 sada 2 kursi. Wi 35 sada kursi. Di sakapiro hatta do gudang ni kursi na naing pakota ima 150 kursi. Jalan naung adong saunari 75 kursi. Obertusi dakaruas manang wik nasihol rohana laho mangrupi laho manabai gudang ni kursi i asagok 150 boy ma berpartisipasi. Huriatta madok mauliate turuas doho wik naung parsi dohot. Kedua, koinonia manang pelayanan persekutuan sada seksi pemuda kunjungan gerejawi sian hari Kamis sahatu hari Minggu tanggal 4 sahatu tanggal 7 September 2025 napasataran Samus patu pahon kunjungan gerejawi tu HKBP Malang Resok Malang distrik 17 Indonesia bagian timur naniluhon ni amang pendeta Sardono Siburian STH doho inang situa jenni R Tambunan. Saya diramoti Tuhan ma perdalanan nasida jala hamuliau di Tuhatta. 2. Seksi ama A. PA seksi ama hari Kamis 10 September 2025 di Patu Pado Pertangyangan Manang PA tu seksi ama di Huriatta Maringana di gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB di Pangidohot tu sudah punguan ama Huria ama Kantata Gloria ama asap bermasmur dohok sude ama sian ganuk wik asa marang nilakka lahmat dohoti pertangangani namar hobas liturgis sian ama wik 20 alu tangiang pangodianon sian ama wik 20 sia dohok napapung pelean ima ama sian wik 30 ede pujian sian ama Kantata Gloria kor ama festival distrik doh lagu pujian manang vokal grup trio sian ama wik 26 na radio konsumsi sian wik 2 wik 10 tolu doh wik 25. B. Parheheon ama HKBP distrik 20 sada Banten. Puncak Parheheon ama HKBP saya distrik 20 sada Banten
nanang ro di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 September 2025 di HKBP Tangerang Kota. Doho akka kegiatan nanang sepatu paon ima. Ibadah pembukaan jam sia wib. Festival Kur. Ibadah penutupan. Di Patupa ka anak kota Naposobulung HKBP Tangerang Kota do basar di area parkiran. Napatuluhon. Diakoni manang pelayanan kasih. A. Ucapan selamat dan doa full timer perhalado doa sudah ruas pasahaton selama ulang tahun hari hatu tubuh tu 15 halak ruas doa selama ulang tahun pardonga saripeon tu 10 sada keluarga hatani di batamat dok saya di lehom ma tuho si subuh roham jala di pasaut nasa sakakme pesalmen bidu 20 ayat 5. B. Tu sudah ruas namar sahid saya di lehot tuhatama gugu doho hai pason hot niak hatani tuhatan nama dok saya homa pemelu mau ali Jehovah asatung malum tu hilala saya homa nama ngurupiau asatung dapotan pangurupiau nau di ho pujoku Jeremia bidu 10 pitu ayat 14. Songoni ma titing di minggu tasadarion dia katiting nasojinahahon nuaing tajahama di buku acara digital nang sahat tu ganup WA ganup wik. Mulu adong akan nahurang takas di panuratonon doho pasahon nititingon. Tapatakas ma tu parhalado di wik tabe. Manang tu sekretariat di huriata di tiki jam kerja. Sa di pasu-pasu tu hatta ma pokobasyon ni huriata. Jala di pasu-pasu ma nang parhalado doho ruas lah patu pahon akka ulaw na denggad di huria bahas sangap di gowarni tuhata. Horas. Maredde hita sia bukwede nomor 617 uhuk mata papungu pilihan sada A pilihan sada B. Saya
Mauliate ma Tuhan di panugun-nugunmu di bagasan ngulunami sahat tu bagasan opason. Di sondo kami Tuhan di bagas joromon. Jala di dia pehami boy marminggu di bagasan tikion. Mangalopi tangan mandok mauliate. Para dehon rohanami gabe hatubuan ni hatam. Atong pakulingi mahami Tuhan. Ainung ngarade kami saluhutna manangi hotja. Marhite Yesus Kristus si palua kami martangia kami tuho. Amen. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatta hamua kamang ina naposo bulung dohot remaja dohot aka sekolah minggu. Narap marpungu hita di minggu keluarga di bagasan ombason. Marsaor mahita dohot hata ni debata di minggu na pasapuluh 2 hondong Trinitatis. Imanatar surat di Jeremia bindu 10 walu ayat sada sahatu ayat 10 sada. Hujaha madihita hamua kamangina tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Songonon ma didok debata hatana. Ondo hatana rotu si Jeremia sian Jehovah songonon. Hehe maho jalatuat tu bagas ni sitopahudon. Disima patu begehonokku tuho. Dungi tuat maau tu bagas ni sitopahudoni jala idama. Tongon ibana membahen sada ulaon di atas pamotoran. HP dang menjadi hudon na pinaulinay. Songon sakip paltano di bagasan tangan ni sitopa hudoni. Gabi mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing. Guru lomoniroha ni sitopa hudoni mambahetca. Dungi Roma hata ni Jehovah tuau songonon. Tung nasotarbain au huroha songon sitopa hudonon mambain tuhamu ale pinopar ni Israel nina Jehovah. Idama songon tano hudon di bagasan tangan ni sitopa hudon songon idu hamu di bagasan tangaku ale pinopar ni Israel. Satok kinau martahi dopak sada bangso, dohok dopak sada harajaon, naing mangurati dohok naing mamacikon, dohot naing mangago. Alay molomula bangso naung hupalubai sian hajahatonna, gabi marpangulahi rohaku taringo tuhamagoan, naung husakapi naing bahenokku tu ibana. Jama sato kinari yau martahi taringo tu sada bangso, dohot taringo tu sada harajaon, naing paulihon, dohot pahotton. Alay molo dibaen najat di jolo ni mataku, gabedang ditangihon suaraku, jadi sol-solakku marohakku taringo tu nadenggani, naung hubagabagahon, naing bahenokku tu ibana. Ope. Wadok matuhalag Juda doh tu isi ni Jerusalem. Songonon dohata ni Jehovah. Idama. Au jumadihon hinamago tuhamu. Jala sumakap tahi dopak kamu. Wa mulak mahamu ganup sian dalan na narwai. Jala padengga kamu dalan muna. Dohot pabahenan muna. Di sido sahat ni turpuk tai. Mauliate ma di tuhatta. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar ni tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Di patuduhon turpuk tado di ombason di minggu na pasapuluh 2 hondong Trinitatisan. Ima debata dibahen simbolik songon sitopa hudon. Manang tukang priuk. Manang molo tabereng akka napatupa akka tembikar, manang akka guci,
manang naaka bahan-bahan na berasal sian tanolihat. Di patudo di ombason disuruh debata si Jeremia langsung manopot tu si topa hudon na tongon mangula ulaon na. Lao maho borhat ma tu sada inganan nanaing hupatudo. Jojo debata manuru akan naposona, manuru akan nanaing sisuruonna, dada holan pasahaton hata sambing. Alai patuduhon langsung tunasida, asa toktong boy marhite nauni idanai, pasahaton na tuaka na jinamitaan na sakap dohot lomo ni roha ni debata. Mula diturpukon nuaing gombaran ni Jehovah dang be i songon nay baru hamua kamanginang. Di sada Musa bindu sada pe digombar kondo tuhatta manang Jehovah songon sada desainer na patupa akan narikot dia akan natinopana. Dungi si topa bosi, dungi musi digombar kondo songon pangula na parjolo dit porlaki ditiki Jehovah manopa mangisi managi saluhut isini portibion. Mula dipatudu de batatu si Jeremia di ombason hamua kamanginang ima songon si topahudon. Na dibereng ibana nak kiningan adong sakip paltano di bagasan tanganna dungi di ben ibana matu pamutorani jala dibentuk ma songon lomoni rohana. Di dok Jehovah do tu si Jeremia tungso tarbahen au do roha songon si topahudon na mambayan tuhamu ale pinopar ni Israel. Hurian itu hatta di pabua Jehovah do tu si Jeremia bahwa mologombaran ni si topahudon na binereng nai imay dokibana songonima gombaran ni Jehovah maradopon sude na tinopana. Molo Jehovah si topahudon pembentuk sang pembentuk dungi musi na mambain desainna digombar homa akahalak Israel nang akajolma na tinopanay songon sakipal tanoliat. Nanaing bentukon na hombar tulomoni rohan. Naing benon na gabe cangkir, gabe vas, gabe piring, gabe balanga, dohot gabe akaahape lomoni rohana do. Dan tidak akan pernah segumpal tanah liat memprotes tuakan nama nopa ibana laho gabiaha ibana. Dang boy protes. Aineng gabi songonom maaunin na dang tidak akan bisa mengatakan apa-apa. Jadi mau songidokon Jehovah di bagasan obason songonido digombarhon Jehovah maradopon akka Israel. Allah hati hai hamua kamanginang bangsa Israel naung di bagasan akka keadaan nama daus yang debata jala otik nai nama partikianna molosomu barohana sida uhumon ni debata di bagasan akka nama ngajari nasida alani ido saya dilehon debatado nang akka singot-singot tu bangsoy marhite akka naposona. Alay do mo kamangin ang molidokon di ombason Jehovah songon si topahudon. Allah sebagai seorang tukang priuk ninna. Na mambayan na manopa hombar tulomoni rohana. Molotaida tulisan di toko penjual keramik manang pecah belah hamua kamanginang jok do di sini bayan tulisan pecah berarti membeli. Edo. Alani molo belanja hita to kainganan na songoni manak-manak ma. Molo tersenggol manang na dang sengaja pehita itu berarti harus membeli.
Alai berbeda dong. Molo di tangan ni tukang priuk, manang nasi topahudon, molo nakiningan tu aka per tiga di dok pecah berarti membeli. Alai kau tangan nasi topahudon di dok do pecah, maka kami akan ganti menjadi lebih baik. Di tangan ni debata hamu aka manginang, na sebagai si topahudon, na membentuk ngolutta, na debata na sesuai dengan kehendaknya di dalam merubah manang memproses aka parngoluota molotungpe pecah dan nagabe dia bolok ke tu sudut-sudutan manang na dibain gabe sesuatu hal manang dari pocahon muse manang na dibain gabe debu alai didokdo pecah berarti diganti menjadi lebih baik. Perbedaan na di bagasan tangan ni Jehovah nguluton noeng hamu akamang dot hamu akainang di patudu do terus do debata memproses ngolutta asa boha asa gabe hasil kebanggaan na asa molope di patu pasongon sito pahudon nakkiningani si pata dibentuk do alai asing dungi digati muse modena bahkan mungkin ketika dibayar muse lebih daripada seperti yang didesainnya. Neng patuduhan hamu akamanginang atar songoni mangulut tau. Lapatanna dak kita na mengatur ngolutta. Dak kita na membentuk sesuai kehendak ni ngolutta. Molo tapi kirhon neng songonon tapi Tuhan memiliki kehendak sang pemilik kehidupan kita di bagasan akka ariari ni ngolutta. Alani ido nang pehitawon tahilala naung sega naung hancur berkeping-keping alani godang ni namasa manang alani pardosaotta dohot pangalahotta ala yang gotuhatai tetap mau memproses akka parngoluani asahita boy menjadi hasil yang terbaik jala gabe ciptaanna na mulia. Songoni dari patudu di batanang tu bangso Israeli. Alanido molotung pehamu akamanginang tahilala songon na hacit di bagasan proses pembentukan di debata laho hombar tulomo ni rohana tahilala do bahwa dia ingin akahitau sude dang holan asal lahir tu portibion dungi musi tabereng songon akayanak kotai dungi gabe remaja, gabe na poso, gabe na tua-tua, dungi ro ujungna berakhir, itu hanya siklus hidup. Alai di bagasan nang aka pardalanan ningolui, dipangido di batado, jalaleng topaun na do hita, selalu menjadi lebih baik. Alani molo tahilala hamu akamanginang, molo atar nang manir pangdalatta, molo atar nang hancur tahilala rohatta, molo tahilala magopu di bagasan alani gudang namasa nata adopi. Molo tahilala nang akalungun ni roha. Molo tahilala akana bergejolak di bagasan ngolutta. Taingot ma, dia sang penempa kehidupan kita. Menerima kepingan-kepingan setiap hati yang hancur untuk diubahnya terus menjadi lebih baik. Unang macohot di si, unang macadi di si. Alai taboto, dang au na puna au, debatado na manop pa au, alani i, naing tapasahat, jala naing pakyon na, di bagasan na mabayan na dumengkan. Napaduahon, hamuaka amanami, inanami, ramaja na po sa hulong, na marlas di roha kita di bagasan o bason, didokdo Tuhan berhak mengubah rencana di dalam kehidupan akka natinopana. Molo didok nakiningan nunga ditopa ibana. Alai dipatudu manang dipatakang bangsoi manang akka natinopaido nang rohana. Idombahin
Ay molo pe martahi kasakap na denggan. Alay molo say jolmay manutun lomona. Amo kamanginang. Say nang dibuat tu na denggan. Nang ditopa tu na denggan. Tetapi manusia dengan tetap kekeras kepalaannya, kekeras hatiannya, membuat tulomo ni rohana, bodo ubao ni debata, akasakap di bagasan parngoluata. Ala memang ditopa dohita, hamu akamanginang jolmaon, marroha, marpikiran, berkehendak, jala, dan gabe songon akka robot sambing. Idong baen, molotaboto na denggan, dungi mo se adong kehendak di bagasan parngulota, di hamuak kamanami do tamuak kanendo sudah kita napungu di bagasan ombason, di dokdoi tu dia do hita mangalakahon, jala bohado hita mangalapati, ngolutaon napuna ni debata, jala na pinilit ni debata. Alani do di baen, molo adong nang se dipatupa pe nang akan nadenggan na sakap di bagasan parnguluon na. Alay saya dong do manimbil tulomo ni rohana sa diri. Atar tudos doy songon kaya nakotay, songon nakapoparatay, say tapangido dunia, jala say usahahon do, mereka mendapatkan manang mangulahon akan nadumenggan, manang songon akka na tapi kiri, manang songon akka hal-hal baik yang sudah kita sediakan bagi mereka. Alita bereng ma, saya dong do na manipil, saya dong do manutun tulomo ni rohana, saya dong do nang dikuasai nang akka roha-rohana sendiri, saya dong do na ikon mandok bahwa apa yang dipikirkannya itu yang terbaik. Ibang sesrelo pe hamu kamangin ang di ayat berikut na pe di dokon nasida do pinaboto-boto ay mangihuton sakap ni rohanami sa diri do hami nay do nanang di pabawa ikoroma uhuman songonom bainokku tetap do bangsoi dengan kekeras kepalaannya Tuhan nasida do pinaboto-boto ay mangihuton sakap ni rohanami sa diri do naing ulahonon nami. Sering sekali di benido molotung gabe muba rencana ni Tuhani jalasian na ditopa gabe denggakian gabe ula-ula kebanggaan na alai ujungna gabe mandapot uhuman alai sebalik na hamu kamanginang ay molope nunganong di bagasan akka naso hinalomohon ni debata songon natadok na kining molorohi ta mandapoton ibana ubaon ni debatado gabe akka nadumenggan muse. Napatuluhon hamu kamanginang songon tema ni turpukta manang tema ni mingguta di bagasan ombason memperbaiki tingkah langkah dan perbuatan. Alaninak kining napaduahon molidok Tuhan berhak mengubah rencana Tuhan ala dibatado na punya kuasa penuh di bagasan akang uluta di baini saleling kesempatan parnguluan nilehon ni debata nuaing dihita kesempatan dihita nu kamu kamangina kesempatan roman bigi hatana kesempatan mangatusi lomo ni rohana kesempatan mangulan na denggan kesempatan muse olo to paonna hombartu ula-ulana na dumenggan didokdoy tapature ma akka pangalaho nang akka parngoluata asaboha asatarida hita muse memang ciptaan manang hasil topaon ni debata na luar biasa do hitaon saluhutna asa molo tung ditopa Tuhani hita jalan yang hombar tulomo ni rohana naing masay tok-tok kita say buanonna rubahonna jauh lebih baik daripada sebelumnya molotung hacit molotung borat jala molotung songon na pait tahilala di proses pembentukani hamua kamanginang naing tabuan
dang holan pikiratta, dang holan rohatta, alai benar-benar moledok di bagasan ombason, pature tingkah, langkah, dan perbuatan, jala bertobat, berubah, gabe ula-ula na dumengkan. Alani hamuaka manginang, remaja na poso bulung, jolo sudehita na pungu di bagasan ombason, diumpamahon do na kining ngulutai songon tanoliat. Jok-jok do gagal, jok-jok do retak, jala roa bentukna. Ale tahilala do di bagasan nguluta sigano pare hamuaka mangina, Tuhan na manopa, Tuhan na membentuk, tetap do ibana olo pature turehita. Di bani Roma hita paturehon nang akka parngoluatta mandapoton ibana mandok tu ibana topa maau Tuhan hombar tulomoni roham. Asa mola ni topa hita hombar tulomoni rohani Tuhani Tuhat taipe mamere kita akan tinopana dang mariswang jala dang dibereng ibana akka nama bahen ibana murka manang di bagasan harimason. Alai nainggabe tok-tok kita patuduhonon na ruas HKBP Tangerang Kota siandak danak kita remaja na tua-tua di bagasan ombason adalah karya-karya terbaik ni nebata jala muse nabui gabe bahenonna patuduhon manang pabuahon hinadenggan ni papahenanna. Di pargogo itu hatta mahita hamu amanginang gabe na toras di tonga-tonga ni keluarga. Akayanakon remaja na poso bulung yang mau juga manang akayanakon nami sekolah minggu, yang mau juga tunduk dan benar-benar hidup sebagai anak-anak yang menyukakan orang tua, manang menyukakan rohani debata. Nang hita disedia kaulaon doh tanggung jawab ta. Asa tapatudu hita aka hasil na terbaik na pinature ni debata di tonga-tonga ni parnguluota. Tuhat tama mamaso-maso hita saluhutna. Amen. Martangiang mahita. Mauliate matuhan di hatam ng mamakulingi hami di Arianon. Di patuduhok kodo tuhami, hodo na punang ngulunami. Hodo na mano pahami, hombar tulongo ni roham. Sipata Tuhan, boy dohami gagal, retak, manang na mabola. Alay Tuhan, di patureho dohami muse, jala di beko gabe karya na dumenggan. Ise manyak kami dia dopam mo Tuhan. Alay dia si iho dohami, akka amanami inanami, na tua-tua nami, akayanakom mo na poso remaja, nang akayanakom mo na memeti sekolah minggu. Alani Tuhan, naing unduk kami tua dopam. Molotung pehuilalahami roha na magopu, na soboy be tampil menjadi lebih baik. Alay Tuhan, di pay mahodo haroronami, paturehon akalakka dohot paturehon pangalahonami. Ajari hami Tuhan, asa unang mariswak kami di paroho tu portibyon. Ajari hami Tuhan, asa tok-tok kami margogo patupahon patuduhon isedo napuna ngulunami. Paso-paso hatam suderuas ni huriam, akka namarlas ni roha, dohot diakka godang pardalanan ni ngulu. Torop ruas ni huriam na dibagasan parsahiton Tuhan. Leho mahamalumon dohot kogo. Akka namarlas ni roha, alani ulang tahun hatutubu, dohot ulang tahun pernikahan. Aso-paso manasida, tambay murna gajang, las ni roha,
nang songoni pos ni roha maniopo di parngoluanon. Suang songoni Tuhan, dia ka keluarga na marlas ni roha, ala sorang ianakon di tonga-tonga ni ngulu nasida. Saya toktong manasida marlas ni roha di bagasan asimi. Dia ka rencana ni ruas ni huriam, naneng pataruhon anak dohot boru nasida manjalo pasu-pasu parbagason. Ramoti jala donganima sude akka persiapan nasida. Di sude kegiatan-kegiatan ni huriam, baik kategoria sian sekolah minggu, remaja, naposo, ina, ama, lansia. Toktong matuhan tiroi asa denggan mardalan jala sangap di guarmu namar muliai. Nang diaka pengadaan narikot di tonga-tonga di huriamot Tuhan, doho diaka kegiatan-kegiatan sah tu tirket distrik upasahat tami tuho. Homa Tuhan naman juluan sudia kaulon nami. Asa saya toktong mardalan doho denggan sangap di guarmu las ni roha nang diruas ni huriam. Moleate madiho Tuhan, upagonggopo kami nang sude parnguluan nami. Akay anakon ni huriam na poso bulong transiamos, na di bagasan pangebation na sida tumalang, mang namula pianot Tuhan, ho mamangiring-iring jala madongan. Sahat tuho manghulu nami, asi maruham dihami Tuhan, tangihon ma pangiduan nami. Marhite Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Hamua kamanginang taparade ma peliata paduahon do pilihan minggu keluarga di bagasan amplop tujolo huhut mahita marede sien buku ende 740 tolu. Ramono
martangiak ko mapeliata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amana mina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasaw libasa na mauliutos. Hupas sahat hami masyan na nilehon mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaw parhasya kami pelianon. Patimbulhon harajom muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tokihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaurohon madamena tuton ditabe.